West Karbi Anglong lakha hini Am-i Langlongku along kedo Johnny Rengklem lapen Mary Timungpi asopo Maibong Rengklem ingbodet pusi birta nangpale. West Karbi Anglong lakha hini Umpanai Dunghet kedo Langlongku along kedo Johnny Rengklem lapen Mary Timungpi asopo Maibong Rengklem kedamtang Umkangchi Don Bosco along HSLC sanlang ketok ahut subject kethom letters tame chepalongdunlo. Lapen puthot 74 percentage chepa-undun pen Umpanai Higher Secondary Science Stream apharman amen chethapdunlo. Bonta Jakong po niphai kethom arni menmen hem pen ketheklongledet pen ajok api apo atum aning ke-oi kachirulonglo. Lasi madu le theklong sitame labangso lam rihing along nangpachini tha. 7896680856. News Desk Report, Karbi Anglong TV9 News. Rengklem. Johnny Rengklem. Lapen la apei amen abang ke Mary Timungpi. Mary Timungpi. Oh. An chu kedamtang tarik 7 Hukurbar arni. July achiklo. Adap prang pen baji ko-an along baji kethom ra chiti malom lam pen nelitum hem oso dak vam amen Maiboi Rengklem pu. Maiboi. Om, hem ne pen avedet. Aphrang nane kacharli do ma la? Aphrang nane charli mane alang Don Bosco Amkachi along pensi first division matric pass lo, 74% pen. Lapen letter kethom alongsi, Umpanai High Secondary alongsi, alang science si kaporhilo. Anke hadak alang porhidunbomlo? Om, hadak porhi mesen, an hadak lerok pen alang exam kejut ke Good Friday arni tarik 7 April. An tarik 8 April abang ke chithi epak toksi alang ha Guwahati katjuilo. Laso Guwahati kekat alamthe nelitum kelong ke Niel Singwar pen Andrew Terang atumsi nelitum aphan kethan. Ana chithi along abang pilo tok? Je neke Adventist adhormo enpo, neke freedom long nangji pusi alang ha Guwahati katjuilo. Adim amen kethanthe. Sitame laso alamthe abang ke, laso alamthe abang ke nelitum dak mondoli hoi pen, Langlongku mondoli hoi pen alangtum amondoli aphan arju tekitsi alangtum thanlo je Guwahati si dolo. An nelitum humri damlo, chevandetlo. Lapen alangtum dode sangse mane alangphan wrong teaching lok kipi apotsi chiklo jonni alang hem dokok aphi ta. Ako non hem pen alang katjui tanglo. An lasi kadokave news kelang rat atum aphan, jirpo jirpi atum aphan si choningrilo. Alang aphoto lapen nelitum a-phone number pusitame nelitum nangpaklangpo. Anke nanglitum theklongte ba chinite nelitum aphan laso contact number along, laso contact number along nang khobor te nelitum ning arongpikji pusi kamathalo. Tangte lason police kopine aphan lason khobor pilo ma nanglitum? Om, nelitum non kedamtang tarik 7 Friday arni si oso kevirlo mati. Lapen tarik 7, tarik 8 abang thana damlo, IC abang avedet amatsi, tarik 9 porphai adap apor si nelitum hadak missing complaint pidamlo. Lapen thana asor